Эрэ бу Чурапчы нэһилиэгэ тэриллибитэ 375 сылыгар аналлаах ахсыс төгүлүн ыытыллыбыт Мистер Нур хаһаайына Степан Степанович Алексеев кэриэһигэр ыытыллыбыт тоҕус томтор күрэхтэһиитин Давыд Колесов, Мэҥэ Хаҥалас Дьэрэ Давыд. Бу күрэхтэһии эйиэхэ хайдах аастай? Здраволору күрэхтэһии ыарахан баайдык ааста олох. До последнего ким бастакы иккис үһүс буолара биллибэт этэ. Онон барытыгар хас биирдии көрүҥҥэ 101 бырыһыан отто биэрэн туран институт диэхэ кииристэхпит бары. Дьэ бу тоҕус томтор күрэхтэһиитэ Дыгын оонньуутуттан арыый даҕаны атын көрүнэрдээх дьэ хаамыы ыарахаппыт көрүҥүн ханнык буоларый? Атта мин хаамыы урут баттын ыарахатар көрүҥүм тутум киирэ буолар. Өс Онно ити беремине ыарахан баайбыт яанна дыл хайдахты. Баттыр. Осенин көрүҥ ыарахан эбит уонна национальный многоборьеттан ураты оҕус. Буолан силовой оҕус иннэ элбэх эниэ наада эбит диэн наада. И беремине уһуна ари уһун эбит арыйны кыггаппыт буола хайдах буолуо эбитэ буолай ханаабар. Ханныгы быраагы кадары балансын буларга ыарахан баа Мин ханаабар атын итинниге хэп баһылаах. Тоҕо этэргэ биирдэ күүскэ барбыт ордук. Кырайааны ыныр көр барар. Өссө биирдэ онно курдук биирдэ күүскэ бардын араһар буолар. Дьэ уонна дьэ бүтэһигэр олох спринтер курдук сүүрбүтүн бэрэбинэ тута киһи алайдаҕына дьэ төһөрү метрны өссө эбии барбыт киһи диэн санаатын бараан булла Аһо мин оттон Борис Бишков Друзьянов онно мин иттен үһүөн буллаҕына иккис иһин киирсэ дьыппыт. Аны улаана Друзьянов иннибэр сүүстэн тахханы барбытын билэр этим ол иһин Ыксааммын, оо, баһаалыста диэммин сүүрбүтүм, бүтэһигэр туох баар эн мартын ууран туран. Уолаттар бары үчүгэй баайдык кэлистилэр, үчүгэй баайдык тэрийээччилэргэ барылара барҕа махтал. Үчүгэй күрэхтэһии үчүгэй баайдык түмүктэннэ. Дьэ, кистээбэккэ эттэххэ, бу күрэхтэһиининэ хаһыс миэстэ былааннанар этигиний? Бэтим ээ, вообще миэстэ да иһин киирэрбин улаханнык былааннаабатам, но то иһин биир бастыыр иһин диэн кэлэр буолбут бары Оннук курдук. Бары биир. Хапсаҕай көрүҥүн холоруйан дьэ биир хаама хатыы көрүҥүн инньэ үһүс миэстэ буолбутун ичэ туһунан кыратык эмиэ сырдатан ылары. Үһүс турбас кэнниттэн киһи адьаҕай ылайар эбит. Хапсаҕай ыарахан баайдык барда. Туох диэхпиний хоттордум. Хоттордоон. Үһүс турбаска дьэ Алексей Ефимовтан ынырык уһун киһи буолбута. Киһи атан хайаабат эбит. Олох үһүнньүн олоролор биир да көнө дьабылаан сүүһүн аннынан киһи атан бэлэмнэммэт ону хайда эрэ баһаалыста успейдаан остановись гыммаккын уонна били тэтимнээх баатык баран иһэр турах киһи түргэн түргэни киллэрэн иһэллэр буолан киһи атаан успейдаан күнньэммат даҕаны икки чаастан бу хас чаас буолла алта ым буолла дии түөрт чаас иһигэр биэс көрүҥү бүтэрдилэр дии холобура түөрт биэс чаас иһигэр тэтимнээх сэттэ чаас биэс чаас иһигэр Дьэ холоро кулун тардыыта холоро дьиэҕэр сылдьаҥҥын дьарыктаммытын да Ээ, суох буоллаа дии. Вообще дьарыктамматам. Антон соһуллуом диэн аатым. Биир эмэтэ бэйэм курдук ыйаһаннаах дьоҥҥо түбэстэхпэ иһин тардыһар иннибин диэммин боруобаҕа таах эриһиҥҥэ тардан көрбүтүм. Эпчэ өссө төгүл өссө инники буола курахтайылыга эмиэ этиилээхтик кыттарга уонна бэйэҕэр доруобуйа ситиһиини эмиэ баҕарабын.